iti tunggal pitik ki puso, kada guru-uray nga istorya. Welcome iti detoy programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Apay nagtungta kayo ngay! Saan mo kasi katupudpud no ngay nakahasan ka di? Sumargan kan! Saan ka pinadakal tapno bastusan naklaan? Uray bali-balik tadib ti lubong! Saan ang mailiba ka siyak tinang tagibikan ng padakal ka? Agyaman ka! Tasana ka dakal sa tao? Iso pinadakal ka? Ay! Diyak kini daw di pa nang padakal mo kanya! Tapno tungtong panak lang kaspal! Dita ka bitangan! Ha? Kasasarita ka pa, Angela! Agsubli ka ditoy! Angela! Diyos ko! Apay ang nagbanag akas to iti amin! Amom no kasano ti kapatag ni Angela kanyak. Kabaalak nga ipusta ti amin ko para kinkwa na. Anya ti nagkurangak iti anak ko. Tapno pasakitan na iti kastoy. Daytoy kagtiti supapak ti amin, Diyos ko. Naikari ka di nga agsagabaak. Agnanayon ka di nga ibturak ti saam ti sususugat a pusok. Aparloy tinadangkas a pasama. Aday ta. Nakaluto ako niti pamigatan mi ka ni Angela. Sigurado, mabisinan day jay no makariing. Ay, tiyan ako. Uray pa'y kas jay tararamidan na kanyak. Isupay lang ang tikapatgan itibiyag ko. Sino nga taday tabigbigat nga malatiw? Mapita ang umayan. Sino nga taday ito? Naimbaga oras mo, Leonie. Sigamot kaya Maljon. Kunak no asino ti masapa sa nga ilik. Anya ti maipay ko ken ka. Nangidaw asak lang iti si Daenyo kini Angela. Nasapa kami na nagudo. Iso nga inlakaman kayo meten. Anya? Kinumpletok meten ti para iti kusina ken abas tuyo asidaen ngaging kain ton bigat. Ay, kunam asidaen laeng tindaw as mo. Ngam nini nagadumatan dagita nga imot mo. Basit lang nga ba nagdaytoy, Leonie? Ay, saan ang masapol nga aramidam ti kastoy, Aljon? Ay, nakababain pa'y kitinken ka. Saan na kami napanunutan iti anak ko? Pakaragsakak tibang tulong kada kayo, Leonie. Sapay ko nga, tadi mo pagkidkidan ti sang kabasit na may tulong ko kada kayo. Nakababain nga minenken ka. Nagadun tinaytultulong mo kada kami iti anak ko. Awan kong pagkakabain mo. Tabulos itinakam kenrik naktar aramidek. Tunggal agkasapulan na. Sikat ya sa asitgak. Diyak kaya ta panunutem ama ng guntawayak. Adayo iti panunot ko rayta, Leonie. Iti kaano man. Diyak pulos pinanunot rayta. Amom, no kasano ti kinapatag mo kanyak. Uwan na. Agin mama di kayo kailan. Idito ta kasapulan niya matititid na. Angela! Oh, saan kip din? Tata, ibati yung amin na kita imatyo. Kasapulan mi na kita. Angela? Talaga nga ibatik na gito'y balasan ko. Kumusta kan? Awan bibiyang mo kanyak. Saan nakmat nga anak? Isaasaan na masapol o kumusta anak kanya? Dita kayo? Aljon, pasensya ka lang kuman iti panagsasaot yan ako. Sigo din nga amok ti ugali ni Angela. Iso nga awan ti rumbeng nga ikidawam iti dispensa. Maawatak. Ay, siyak pa'y kitin ti mabain iti kastang ugali na. Leonie, anak mo, kat san arugbeng akaguram? Tiyan muna kat ampun ko laang, Aljon.
Leonie, No asino kiti tinadangkwak. Pagkurkurak launay. Tumok no sa dilangit ti gurak kenkwana. Katsak tupulos mapakawan. Ay sus, anak ko. Nabayagan na balo ka. Nasurugan na dekada. Ay, awan mon. Pagbalayanan ti akot-akot tasapin mo. Ngimaging gita. Imo pala napatinag ni Leone. ni tatang mo. Kasanungay na ito. Nung at na bumiro ka langan iti sa balay. Tatang, Agdadadail ka lang iti panawan. Nung nagdaton ka kumay iti sa balay, ay kung nakaputot ka kumaitan. Anda ko man mangawag yung kay ti, Daddy! Wino, Papa! Tadi kayo mo't naadda ni ti anak, iti day di asawam. nilyo nila yung tinagpitikan ti pusok, tatang. Amo yung ba't ti pakasalitaan, may iti di biron nga asawa. Wana mo, pinikod na ka. Iso napilitan ka anang ikalay sa kenkwana. Tatang, nilyo ni ti damong ayat ko. Damo nga ayat mo Ngam di kayo mo't pulos na daan iti relasyon. Gaputan na angaw ni Gasat, tatang. Sa anak an adan ti gundaway anang idarirag itinapudno a panagayat ko kenkwana idi. Naitangarod ka. Iso itatanawaya akon. Kayat ko nga ituloy ti mangipatek ken mangayat kenkwana. Di ka mo ka. Ngaman nga rod, biyag mo day ta. Amok nga uray anya pa iti magbaga kita. Sigurado adi na pula denggan. Lading itik, tatang. Ngem nilaeng liw ni tilinaon ti pusok. Amok ang nasakit tinaka mo kanya. Gapo iti panang tumpak ken kay di kalman. Naaramid ko laang matday jay. Gapo takayat ko nga ilintag ti madi nga aramid mo. Kilo ti aramid ko, kat sikatin na lintag kasta. Anak, ibagaman no anya tinagkurangak. Apay ka di akasta ka. Anya launa iti basol ko nga ikarkarok tay kaskas to inak. Ibagam, tapno ilintag ko anak ko. Sa anak man na perpekto ngay na. Ngam aramidak mati amin para ken ka. Drama! Pudo amin nga ibagpagak. Kabaulak ti agsakripisyo para ken ka anak ko. Uray pa'y ka ipapananan nga isakripisyo ti bukod ko apagragsakan. No kasta nga rod. Sung batang kinabayagan na salsalod-sudad kat ka. Asino ti pudno ang dadakil ko? Asino da? Angela? Oh, makita yo. Saan kayo ang makasungbat? Madaging bubukod kayo ngamin. Ha! Diyak na ko man nagdamdamag. Amok mo't lang nga didak sungbatan. Angela, mabitlaan! Angela! Ipatanlak man! Anak ko! Saan nak nga anak? Ampun naklaan. Siguro, kinidnap nak idi baby akat inya dayo na kadag iti pudpud ang dadakil ko niya. Takayat nak atagi koan. Saan? Saan na po no dayta? Napatag ka kanya kanak ko. Iso saan na masapul ama amuan tipod mo. Diya kaya na nakarkaro ang mariribok ti biyag mo. Drama! Basta ti amok. Ipatpatag ka unay-unay, anak ko. Anak ko! Bakit lang din napatagkan ka? Iso na say-sayaat no sana ko nagpakita may kada kayo di kaano man. Angela! Angela! Di ka na panawan! Angela! Anak ko! Leonie? Lukatam ko man ito'y. Leonie? Apay ngay. Itay pa'y nagtuktok-tukak. Di na maglalukatan ng tarida. Sapay ko na nililiag kayim. Adi na makontak. Apay ka ta. At niya nga ta tinapasamak. Agsakit ka ta. Leonie? Leonie? Anya nga ta timapaspasamak kan kuha na di taunay ka. Saan mo't anak lak ti Mindor? Sigurado nga ron nga dat tao di taunay ka. Leonie? Lukatab ko man ito eh. Leonie? Leonie, please. Lukatab ko man. Agyaw anak. Adan arin patak. Aljun. Leonie. Agyaw anak talinukatam mo't lang tiri daw. Kat, apay kasta tilangam. Apay alimlimtag di kiti matam. Awan na niya mataday to'y. Kaya't ko tag may maysa. Iso ano mapalin. Panawan nakpailaan. Amok kada parikot mo. Isu asa na mabalin na panawan kalatan. Ibagap ko makanyak. O niya ti mapaspasamak.
Parikot ko lang daytoy. Diyak kaya ta mairaman ti Uray Asino. Isa panawan ako. Jakmat lang na kahit na pumanawa kakastaka, Leonie. Amumet ay ayatin ka unay. Uray di mo pa inaklon ti ayat ko. Nakasaganak lata tumulong kan kay tiyan yaman na pakarikutan. Aljun, Kasaritak ti anak mo. sana na masapol. Agyaman naklangin. Diyak kahit nga damanin makuna ti anak ko kanya. Nabayagan nga agdagdatulag kan ka, Leonie. Talaga ka di nga awan pulos kay mo dingak di tapuson. Aljun, Ibagam no damat mo nagayat mo kanyak. Gaputa kayat katulungan. Itian niya man akan ito akasat pulang ti kabinadan. Agur-uriyakan ka. diyak kaya tamang namnama kay tiawan. Napatid ka kanyak. Ngam kaya't ko nga'y pamaysa ti amin ko. Iti anak ko. Manipod din lang niyang hilay ti biyak ko. Isulaangan tinagtayakan ti lubong ko. No naumakan, nawaya ka nga gayat iti sa bali. Nasakit na itangin sa awang mo. Ngam, uraan niya pati ibagbangan. Yak tumaumang agunoy kan ka. Mangnamnama ak, alukatam tumat lang tapusong para kanyak. Ngam no saan to ang mapasamak dayta. Di nakto kumapabasulan. Awan pagdanagam yun eh. Takasiti na kunak. Sa anak tong agbalbaliyo. Ken, adda aklat ta iti sibay mo. Anak kasagana ang mga dingay ken mang saranay ken ka. Leonie. Hello, Nilia? Ay, Uwen, nakasarita kon. Naimbagkit di talino ka ta na madlang tiri daw. Nasaya at meten. Amo ka na bang aran kalpasan ti panagsarita mi? No pa'y, madlaw na tangak sang sangit. Amo munti ka po na, gapukin niyang hila. Uwen, saan ka ngagdanag? Tauray saan na nga inaklon ti ayat ko. At daklat ta ang mga dingay kin mang saranay kin kwa na. Uwen friend, amo met, no kasanot panagayat po ti kayo mo. Sige. Awanan ro ba nga pagdalagam kin kwa na? Sige. Bye. Aging kat kaano ako kupikupak tinapalabas. Aging kat kaano asidirenak ti konsensya. Gapo iti napalabas. Diyos ko, isuro na ko may tirumbang nga ramidak. Diya ka mo, no aging kat kaano alabanak ti sider ti konsensya. Tung palbiyag ko kadi, nga idolin ko kilabanak ti sider ti konsensya. Kabailak nga ta. Tagay mo para Elyon. Pasak ba lang pari Fermin? Madam na makto. Amok ka nadagsan ti parikot mo. May ipapan ka ni Leonie. Taging ka ita. Saan mo pa ilangan agunod dayat na? Balasang ti anak na. Sana bali. Tanay bagak matitirik na kinkwa na pare. Idi kumapay. Awan pa'y anak na. Kanya ngagpay sa tipod no, pare. Pudno nga? Ti amo ti kaadwan. Ket ampun na. Ta isut imbaga na ado mo ti agdwa-dwa. Anya? Ngamin, nagpukaw din ni Leonie. Kalpasan ti makatawan. Nagsubli dito'y lugar tayo. Hindi nagsubli, adan anak na. Ita? Imbaga na kadagay ti kalugaran tayo. Nga ampun na ket anak ti gayam na. Wan pare, kastama ti bagbaga na. Ado ti saan ama mati. Anya nga ro ti patyenda pare. Kung nadagi ti daduma, anak na. Anya? Saan mo ang mababalaw? Nadakas tang atap, dagiti kalugaran tayo, anak. Sa bagay, nga kumatatang, saan na kumabat kay pagbaga ti kasta? Ang mga numasair ni Leonie. Sa bagay, biyag na dayta, katawan bibiyang da. Pudno na itatang. Ngumdo bilang tanak na, saan ka kade, maubay? Anya? Ang mga asawa ka, iti subra ako nada. Adya man ti pudno ka nagitatatang. Sa anak to amaupay. Ay ayatik ni Leonie. Ayat nga awan ka asping ka.
Ket sa anak to pulos nga agbalbaliw. Dayawag dahita akin nasudi dayat mo para ken Leone. Ngam kasano nga roden? No awan tulat na tinamnamam ng runa ket medyo nataangan kayo metan. Awan tan yaman na kanyak tatang. Tinapatid kita. Pulos asa anak nga agbalbaliw. Agnanayon to daytoy nga ayat ko kenkwana tatang. Aginggat maudi nga hangas ko. Ngam ti parikot nga rod ket saan nakamutakayat. Nakasagana ka mga awat no niya matigasat ko tatang. Ay, hadakan ka dayta. Bagim dayta. Biyag mo. Ken napakasaknan ti pusom. Wen tatang. Saan ka pa kadanagan? Kasi tinakunak, no siyak lang ti masurot, sumapul ka lang ni di sa bali, pangibaw ingam di tarik na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. O anya, kumusta kan? Sige. Agtugaw ka pa Nelia. Kung naglakit din na niyan day mapaspasamak kan ka. Nagdanta nagkakanagmalmalam. Nangrunak at di kasi maraki di pwesto. Pasensya ka lang kuman, Nelia. Sana ka nakatulong ka. Okay laang, awan ang yaman na. Anya ngamin tinapasamak. Nagdanta nagkakiti husto. Uray anya ti aramidag. Kagura naklata ni Angela. Panagriknak kat nagdagesak nga ina. Amom asaan apod no dayta. Amok tinaglablabasam. Isa mabalin ka di. Di kag sao iti kasta. Saan ka kumaamapukawan iti namnama? Kasano no panawan na ka mamimpinsan ti anak ko. Anya langan ti pagbambanagan ti piyak ko. Leonie. Tsaka ba ulan, Delia? Amok ngamin ajak maipaay iti anak ko. Ti kidkid dawin na asibubukal a pamilya. Dahita ti kurang kenkwa na akanayon nga isid-sidir na kanya. Leonie. Kaya't na amaamuan no asino dagiti pudpud no adadakkel na. Banagajak amo no kasano asong batak. Pastos kit di ti anak mo Saan na nga amo ti mangbigbig iti utang ana imbag anakam. Kalpasan nga impay mo ti awan ka asping na apamatag kan kwa na. Kasta ti subsubat na kan ka. Gusto, Nelia. Diyak kaya't adan kan dayta. Lading itak, Loni. Nang ipagpagaklang tipod no, tamaasyanak kan ka. Nelia. Di na pampanunutan ti kinasaya at mo kan kwa na. Ti kinaimbag mo nga ina kan kwa na. Anya pa lang ti sapulan na. Kat nagsaya at kamot nga ina. Nelia. Anya ti aramidag. May salang ti solusyon na dayta. Anya ti kahit masawin. Ibagamon ti pudno maipapan iti kinatao na. Anya? Amo matadyak ka ba ulan dayta? Amangan no nakarkaron to akaguran ak ti anak ko. Kat agdanayon ang apanawan nak. Kinadaywan nak. Anya nga ron ti kayat mo? Baybay apagpanunutan na ka iti saan anasayaat? Saan mabalin ti kasta? Makaamuditan. Basta dyan ka maulan nga ibagakin ko na ti amin. Tsaka mo kanta. Ngam na siyang ti masurot. Ibagamlaangan kan kwa na. Tapno saan asikat ti dakes iti imatan na. Sana. Dyan ka maulan, Nelia. Nakarkaron nga ibaba na ti bagina no ibagakin ko na ti kinapudno. Ay, tsaka mo no anya ti sawakon kan kalyoni. Saan mo matadang ganda iti ibagak nga amo kapag saya atam. Hustong tinapasamak iti day dinanang. Idi impundok ko na ti amin. Natay tinak. Gapoy tinalaos asakit tinakam na itinapasamak. Kay kaya't ko na siya ti agsakripisyo para iti anak ko, Nelia. Okay. No day ti panganteng mo. Awan mabalin ko. Ano sa nga rod Ti saan anasaya at atrato kan ka ni Angela? Di kalman kailangan da ka diti boarding house ko. Awang ka din panggap mo nga gawid Apay, di mo kahit nga dak lang dito abay mo. Saan tanangin na dayo? Ano kasta? Kaya't mo nga din natin?
Agyanak pa lang dito eh. Ngamawan mapasamak tinagbatan tabrix. Anya? Dito yan mo boarding house mo agad. Ipakita ka ni nanang akabalak tag biyagang uray awanak itidad nana. Bilibak matitikin na tangkan mo na may panggapiti inam. Masurunak kan kwa na. Kasla nagaduti ilim-lim na kanyak. Nakauy-uyawak manipod pa idi ubingak. Kaputa ampo naklaan. Sa labali tadda ka matan dito eh. Kanadda. Ore ko na mga ampong kalang tinutupang ka. Saan? Anyamot ng tikas na pa nagsasaong kanyak. Kaslakit din siyak din ang kamkamat kat ka. Oh, saan kit din? Ha? Saan lang anya? Okay, nagadukit din na. Umay ka man kiti. Ay! Ibatan lang! Anya ka kati! Imbagakan ka nga already tuyak awan mapasamak ka data! Ipalubos ko nga rod tikas ta. Ibatan na! At dakan diti boarding house ko. Isungawan nga rod din ti makasaya katatan. Anya pa'y pailangan. May sa ti kape pa na di sa sambay mo. Nagasawatan kat awanan at do pa yung arte. Nelia, tulungan ako maamang sapon ko ni Angela. Manungal daw asana si Mang Sangpet. Anya? Madanagan nakpaikit din. Ang mga no anya mo tan tinapagteng na. Anya ka kati? Saan man ngamin at tila pang panunutam? Inawagam ka din dagiti gagayam na? Wan, iso na lang ta. Di dabot ang mutayan na. Unay lakit din day nga ubing. Natnapanan na nga tan. Nelia, amo kakagura nagtiyanak ko. Sigurado akayat nakapapasan. Lukas tamat laeng, baybay amon. Anya? Talaga mat. Baybay amon ah. Total, kaslawan mat lang di serserbim kan kwa na. Bayam ngagnakam. Amo mat, jak mabali na baybayan. Sabali ngamin di pa nagpampanunot ni Angela. Kasi nun no bagi na ti papasan na. Alang arot, padasam pa yung awagan dagiti daduma agagayam na. Siyak ti umawag kini Angela, barang nasumbatan na. Ha? Hello, Ninang. Apay nga mawag kayo? Nasayat mo ta sinong batang matlangan ti awag ko. Ayan mo kadi. Among kadi analausan ti danag ti inam. Dinan amo ti raramidan na. Ibagayo asaanan nga dandanag. Taurian niya tin mapaspasamat kanyak. Awan anyaman na. Taasanak mo na pudpud nung anak. Tagalasan ti kasta pa nagsasaong iti inam. Ibagbagaklang ti pudno, Ninang. Didak mo tan ang awagan. Taurian niya pa iti bagbagayo. Saan ako nagawid? Adan panunot ko. Ha? Nakiasawak mo tan. Bye. Anya? Nakiasawa kan? Nakida na akong dinibrik sa boyfriend ko. Anya? Iso nga ibagayo asaan ko na sa pulan. Total, sandak matlapat patgan. Saan apod no day ta anak ko? Patpatgan na kaunay ni nanang mo. Jackpot yan. Nagbasit na ba nagtikayat ko mamuan. Di na pa'y may baga, uno mapatgan. O sige Ninang, bye-bye. Agyaman nagtanakasaritam, Nelia. Ang anyat ko na. Nalawag timbaga di anak mo. Saan mo asapulan tanaki asawa ka nun? Nagubing pailaang ni Angela. Sana mabalin ang makiasawa. Sa pulik ti ayan na. Yawid ko ti anak ko. Anya kakati, impakitan ti anak mo nga uraan niya pa'y ti aramidam. Di na kan pagan ano nga inana. Isabay pa'y ang tagnakam. Saan, Nelia? Imposible nga awan to apulos ti pakasapulan na kan ka. Sigurado nga umasidag to day jay. Uray kita Saan? Anya ti saan? Jakmat mabali na baybayan ti anak ko, Nelia. Saan ka nagkurang iti anak mo? Talaga kit di nga awan utang na anin pag-anakam. So day jay, timana wakas laawan anyaman na. Ay, baybayan pailaang, barang agnakam. Amumad no kasano ti panang ipatagkukan ko na, Nelia. Wen, amumok. Ngamnas kan mat ama ipaayan iti leksyon. No sobra ti kinatangkan ti ulo na. Briggs, agawid ak pailangan. Kunak man nagdin natin. Apay nga gawid ka ako nan. Inak lang alaan dagiti nabatbati agar-garad ko iti balay. Anya? Sayang dagi jay no saan ko mausar. Man-mano lang mat ti kawas ko dito boarding house mo. Sige, Rod. Sikati maka mo. Nasayat ba't ning kalaan dagiti gargarat mo supay kat gatang. Ha? Ikatang talangan iti lamong tanda ah. Ikatang kukumay ti usar mo.
Nagngingina, dagiti kakatangan nita ako naman sa. Ha? Isamat, bunga dahil dati pandemya, mapaspasalan tayo. Talaga anari ka tibiyag. Nang runan mo sana may talunan, di ka balay mo, kapit kinarawad na ako nada. May lumlum ka iti utang. Siyak ka diti bagbaga? Ibagam langan o didak kayo tapakanan. Nung naumakan kanya, tapumanawak langan, itamat lang. Imbaga kaya kas ta, kansi ka. Naglaing ka unay nga, pasugnod. Nasakbay na. At para may tanda. Anyamanan. Kaduan na kagpuuri ti pato. Anya, agsibuta manan. Ay, si kalangan. Saan ko kaya ti maadik? Nagatungar tim. Eh kahit mong tumat lang. Kalpasan na. Sundutan ta iti arak. Among ka di adakas ter aramidam, Bricks. Nya dakas. Nagmayat tubay. Kalpasan na. Agam payag tanto manang iti kaulpan. Ayan nga ta ni Nanang. Naulimak matiti balaya. Sikot ano kasto nga oras ti Domingo at patpatukaran ni ti Salas. Dito'y mat kami niredaw ti kusina ti Sibmarkak. Ay, dagdang-dangag iti radyo ti Salas. Tinasayat, agdiretso aklatan iti silit ko. Diyak kaso no si Asino ti adda dita. Ninang niya. Ninang, da kayo matgan ti adda dito Salas. Angela, nasaya at mata si Mangpatkan. Kunaklog na nayon ang apanawang tinang. Pumanawag matlaan kat. Alaak laang dagiti na batbati akawos ko. Anya, nagalasan ti aramid mo. Di mo man laurayan tinang. Apay pailaang. Awan mat napatagay bagakan ko ana. Naimbaglakit din ta si Murot ni Leonie kini Aljon ang nagpasya. Di na nakita kan nang nagtikas ta pa nagsasaom. Oo, makita yo. Napan mat gayam nagpasyar ni Narang. Di awan anyaman na ti kaawan ko. Napan pa yan nakidate bayat ti kaawan ko. Angela. Oh, san kidin ninang? Kampay idi naladingit ni Nanang iti papanaw ko. Ngam kinapudno na kay kayat na no awanak iti sibay na. Tsaka mo no niya akita ti panagpampan. Agyaman ka ta makapagtapalak pailaan. Tano saan na? Ang mga nanakabilkan. Makabil nak? Hay, awan ti karbungan niya mang kabil kanyak. Pastos ka nga anak. Di mo ti agamiris. Nagrabaw ti rason mo apang gurgura am iti inam. No narabaw para kada kayo, nasakit para kanyak ninang. Anya? Jakmat kidkid awan ti panangisakit yung kanya ka. Gaputa amok ni Nanang ti ayan ti simpatyayo. Ngam saan mo kumaalip-lipatan? Nga awan ka iti kastoy a kasasaad no saan agapukan kwa na. Anya? Nagbidot kayo. Amang ano na saya-saya at kumatibiyag ko na adak iti sidong ti pudpudno nga inak. Ay, itayak pa yan ang kapanaw iti balay. Ngam saan ko mailawlog tiriknak. Aklunak, kaluksaw ko ni Nana. Ngam mat maawatan. Kas nakailiw ko mat makita. Kasla si Maruti ti kaunggak dagiti nasaw kanyak ni Ninang Nelia. Wan, jak mapagdibakan ti bagik. Adagun daw ya kaili ko matlang dagiti arakop ni Nanang kanyak. Sa tino nga tati papanak. Kaslang tatapo pa lang ti panagriknak. Kasla kayat ko ti uminom iti arak manong driver. Idiritsong lang ni di downtown. At dapay gagaraak ijay sakbay nga agawidak. Leonie, naragsakak. Daputa kadua kay takan itong. Aljon. Sapay kumata sana kapadagsenken ka. Tunggal kinidawag tikas ti agon daway para kadata. Diya kaya ta panunutam. Agon kundawayak ti kinaliday mo. Kapoy ti panang panaw ti anak mo kan ka. Anya ka kadi. Kano pa yan nagbalin apadagsen ka kanya? Mababainak nga rutken ka. Tsaka mo, nukasan mo asubadak ti kinasayangat mo kanya. Ayayatin ka o na Leonie. Isu adyak tumao mga agunoy kan ka. Jakmet,
kalikaguman ti panang subad mo kanyak. Basta tinapatit kanyak. Naragsaka kon. Tunggal kadua ka. Ken, no ada maaramid ko akin na imbag para kan ka. Ngam no talaga ngawan kay mo linga dito pusom. Diyak ipapilit ti bagik. Pakaragsaka kon. Ti panang ipilang mo kanyak kas gayem mo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agyaman na, Kaljon. Basta na ito ti kanayo na laglagi pem. At daklan dito iparakan ka. Aging ka kabalak. Tulungan ka. Iti anyaman na pakarikutan. Ibagakin ka. Pudno, iti na minsan. Kaya't kung ay pamaysa ti amin ko iti anak ko. Ngam, jak mapaglibakan ti pudno amarikriknak. Leonie? Aklunan. Agayatak magtankin ka. Puno ka di tinanggag ko, Leonie. Wen, ay ayatin ka man. Pakaragsa kaklaunay day tangay pagkama. Diyak pulos sinamnama. Aso papakam mati panagayat. Tinapayagan minagtatod ko ka, Leonie. Pasensyakan. Do italain ngay naklon ka. Amo. Huston, Leonie. Saan na masapol ngagpalawag ka? Abok ti makagapo. Tinapati kita kanyak. Nauray kumatlaan tinasamit asumbat mo. John. Uwan, Leonie. Nakarkaro itan kayatin ka. Da kayo kinianghila. Ipaayan ti anak mo ti sububukil a pamilya. No day tatikal kalikaguman na. Agyaman na. Umdasa na pakaragsaka. No ibilang mo apudpud ng anak mo ni Angela. No asino tinapatid ka. Napatid mo kanyak. Duha ta ang magigiyak ni Angela. Datati agpaaya bagnos na, Leonie. Agyaman ako na, Aljon. Saan ka ito kumangag palpaliw? Dinto mapasamak na ita, Leonie. Itapay. Nagbaliwak. Hindi pa lang ko man. Saan anabailan tinaglabas a panawen a pinagbaliw ti panagayat ko ka, Leonie. Maragsakan para ka, Leonie, friend. Saan ka nagbidot iti day tapangadeng mo? Malaksid ama siya nagmatankin ko, ana, friend. Nariknak mati kinapudno na. Ken nagrusing matan ti ayat iti kaungga. Katulitak, maragsakan para ka, friend. Ngam, iti likudan day to yaragsa ka marikriknak. Adamat liday, ana ilimog. Kapot ipapanaw ti anak ko. Kas itinakunak, naibaga na anak asawan. Ngam ubing pa'y unay asumrek iti na istaduan abiyag, Nelia. Wan, pudno, iso anak kunak, dumtan to ti aldaw nga agsublimat lang iti danam. Nang runa no saan nga stable ti kasasaat, ti lalaki anak idinaan na. Nasaya tasimbang petkan. Itay paingar-orayan ka tambisin ako. Nagluto ka na tako man apay ngayon oray nakpailaan. Yakmat intugot ti kaldero. Kasta. Anday ko. Kinunama din naktapasakitan na pulos. Ngam naglakakabot mo kapong kapilan nakmatan. Kapot sa diyak magustuhan tita. Basti pa nagtilti. Sayatan ti pa nagsasaon. No kaya't mo tinasaya. Mga tama! Sumat! Uwan! Oh, kasi mati baby ko. Umay ka mong baby ko. Ibatan nag-bricks! Anyang ibatan!
Agay ko! Di nagsinito ni ti sigarilyo. Nasakit ka din. Saan ka ngagdana? Ditoy, uminom ka. Saan? Saan ko nagkayat na ita? Saan? Kayat mo taisingkil ko ka? Briggs! Amangan mo't no. Pagdapay sobra. Sumusob ka pa, hinga muna. Tapno mayat. Kalpasan na ituloy tatagin. Heaven, saan ka diya, my angel? Nelia, friend. Pasensya kan ano pumanaw akong dito'y wagwagam. Ay sus, awan anyaman na. Anya ka kadi. Maragsa ka nagtupay tadan bukod mo ang negosyo. Wen, kat babaen day ta ititulong ni Aljon. Nagasat ka pala ang friend. Tada Aljon adipulos nagbalbaliw. Nga uray na unday atawan anagur-uray. Wen nga rod, friend. Nakaragragsak para kan ka, friend. Utang ko amin daytoy ka ni Aljon. Mababainak nga rodan kan kwa na. Pasig a pagsaya atak ti pampanunutin na. Pakakitaan na napatag kaunay kan kwa na. Nelia. Iso anagasat kalat na. Ngamin, dimtang ni Aljon itibiyag mo. Agkalay sa kayo kit din Ha? Kasapulam ti katakunay nay. Nang runag at awan mo ti sirsirbim kini Angela. Ti anak ko ngakpaiso. Sa dino nga tanti ayan na. Nalagip mo manan ti awanan utang anaim pag-anakam. Iti kaano man, friend. Saan ko amabalin abaybay ang latan ti anak ko? Amom ti kapuna. Leonie, ubing kapay. Panunutan mo tan ti pagsaya atam. Saan amabalin nga at pagpakat kalatan akasta? Nelia. Adamat karba nga maagragsak, friend. Saan kat nga agnanayon nga agsagsagaba ka? Kano ti kalay sayo? Ikamakamyo tapno madana ko ni ti Apo. Di tata nga talaga. Di naksalsab dengan. Ibagbagak mo't lang tagpaiso Mabali na makaanak pa'y ay titalo. Isungag kalay sa kayo kiting. Diyak kaya't adagdagan ni Leonie, tatang. Nya pa'y lang ti sirbi ti nakadakdakkelan nga ornong mo iti bangko. Ore la sa nga pulo jay tricycle mo. Sa bali pa'y lang ti jeep mo. Iswa ka ba ilamon ti mangrugi ti pamilya. Tulagin nyo kiting ti panagkalay sayaw. Sige tatang. Padasik to nga dari nagdatagan ko na. Bareng no manugutan ngagkalay sa kami ti mabiit. No kayat mo danurun tay kiting tapno malpasan. San pa'y mat nga ita tatang. Diyak kaya't akilaatin ni Leonie. Abangan pa saan ang nakaskana. Ken may sapay. Maburiburan. Gabot ipapanaw ni Angela. Sige nga Raud. Sikat ibakam mo. Ibagamlatan o kaanawan. Wen tatang. Saan kayo matanagan? Adda ka madgaya man, Briggs. Nagsaya tibiyag mo, babae. Ha? Makaungat ka? Nagsaya tibiyag mo di boarding house ta nga gililad langit ang naramidan. Madmading harod tirik nak. Talaga? Awan na mo matrabaho? Kita man! San pa'y anain na wanda kitinanganan tayo bigat? Tinakpagsasaon ni tikasta. Tinaktupay pag ininawan ni nanang idibalay mi? Kasta. Nagalit kang rodan. Tapnawan mo't nanti pakpakanak. Saan ka na kaya? Anya, ayok ka! Di ka man kundisang di disang wanak tat. Adda mabisit aking ka. Dandanisan ko naman saan kararamidan ni Briggs kanyak. Sa dino nga iti papanak na pumanawak dito'y. Kasano pa iti biyag kun. Yak kaya't yung subli niya balay. Nasakit lang na tinagam ko ganinana. Saan ko siguro pasarin ti kastoy? Nadakit isidong dagiti punpun na nadakal ko. Apay nga minagastoy. Kasuron ko ni nanang. Madamat marik na kailiw kan ko na.
Wad mati manan ti riknak. Mariknak manan ti ba nagkapsot ko. Bumaknang ka no kastoy akanain kapig sa to'y kantin mo. Friend, Ang mga nagbalintun dito a restaurant. nagsaya atin no kasta. Sigurado nga agsubli ni Angela iti sidong mo. No makita na nga asinsado kan. Ha? Ay, nagsaya atin no kasta nga agpay so, friend. Amok nga min, agapo iti kinarigat ti biyag iti sidong ko. Ti may sapay ama kagapo. No apay akayat na ama-amuhan dagiti naganak ken kuana. Kunakmat nga ibagamon tipod mo. Malpasan ti parikot mo. Panagkunam ka di. Kat malpasin at talaga ti parikot no ibagak ken kuana ti amin. Wan Nelia. Amangan no nakarkaro nga agrebelde. Nalangarudan. Saanan aday ta ti pagsaritaan ta. Jaket nga agsangit ka manan. Gapo iti kapapanunot iti dayta abanag. Kinapod no na. Saan ang maisina iti panunot ko ti anak ko? Ikarkarigatak laang nga iliw-liwag kan iyaw awan, friend. Hanya kalakit din aya. Yam, pampanunot tinakunam. Ano saan anasaya at tinagtungpalan na iti sidong tinakidan na ana. Agsublin tumitlaang iti sidong ko. Ay na, nakaragragsak ka talaga para ken ka, friend. Kamaudyanan na, asidegan di pa nagsimpayo kini Aljon. Siyak pa ikit din excited para ken ka. Naragsakak mo't Nelia. Ngam, naragragsak pa'y kuma no agsublin ni Angela iti den na. Anya ka kadi? Addan bukod na abiyag di anak mo. Impakita na adinakan ka sa pulan. Kitaam, manipod na udi anagawid, saan na nagaw-awid apulos. Kaya't asawan day ta, saan nakan akasapulan apulos. Nasakit. Ang yaman niyang agwad. Kasta at talaga. Dumting ti ka nito apanawan ti anak dagiti naganak. Tapno sang wendamot yan ti bukod dabya. Agiya, manak. Tama panunot mo matlaangan day ta. Saan abale? Ta anak mo matlata ni Angela. Nga uray sa dino pa iti ayan na. Wen Nelia, magnamnama aklat nga agsublin tumatlaang iti sidong ko ti anak ko. No saan man nga agsubli, uray maniknaklaang ti panangilalana ken panangipatig na kanya. Wala. Sapay la ko ma. Takas tanto ti mapasamak, Leonie. Wen Nelia, sa anak ang mapukawan itinamnama. Barok, mabit malay. Sa sino ka? Sa kakarditi ka din na ni Angela? Juan, sino ka ngamin? Ayak matibibiyang mo kada kami ginanghila. Saan na masapol ang mamam nga asinwak? Tinapatig, mamwak anasaya at tikasasaan ni Angela iti sino mo. Manakibiyang kamatgaya maya. Siguro da relasyon nyo kinanghila niya. Siguro sikat ikasinsinnarak na tunggal rumari di boarding house. Ha? Saan ko ang magustuhan ti tabas ti dila mo? Ibagam lang na korsonadam lakay. Korsonadam jay nalpasako na. Oh, kahit mo ba yun? Inisnugnak mo lang. Saan lang aday tati aramidik ka? Oras ang mamwak, apas pasakitang ni Angela, tas siyak ti makalaban mo! Ayop ka lakay. Adyat ko na? Nagbabawi ka iti dito yung inaramin mo kanya. Tani ang hila ti bagi karwa. Ano niya? Kayat mo? Wan makaipagal kanya kore patayo. Hoy! Titakan. Tiawanan pa in? Kaya ko asawan, masara ka mo ti pag nanainan da Angela kan ti simurutan na alalaki. Wen, kinapuno na. Nadisnog ko ti lalaki. Sos, amang ano pagikaruan na ni Angela. Day tangaro ti pagdanaga ka. Yung saan ko nasurutan ti lalaki? No sa dino ti pagbabangan da. Okay, kasano nga rugdaitan pare? Madasik to man ti mangwanawan kadakwa day jay. Masapol na makasaritak ng hila. Kit alukuyak na agawi din ija balayda. Anya ngamin at talaga ti rason aya, taapay apin manaw. At dadamdamagan na kinilyo ni... Yung saan naman ngamin nga ibaga. Iso ang nakaluksaw ni Angela.
Angela! Angela! Adag ditoy. Kapit na di. Nakaida ka matlagayang. Mading amin tirik na. Maululaw. Apa ya maulolaw ka, ha? Akino kan? Kita yelo makay nakita kaya mana kastarli, ha? Anya ka dito tang ibagbagam. Awan amok dito. Ulbang! Nay ko. Tay titilaglag ba? Iti ka nito mapanik nagaktiatap ko nga ramid mo patayin ka. Anya? Kung saan ka lang nagbito tanggilan. Nay ko. Ibatam ni buhok ko. Salang day kataramida. Mo mapanik nagaktiatap ko. Patayin ka. Awan na mo, kiti papapasok mo ganyan. Sana kadang ka sa babae, naplo mo. Laglagi pang timakak. Uray no santa pa yan nagkalaysa. Saan ko akayat nga da sa bali alalaki. Akasinsin narak mo mawatan. Bueno. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Papaya kasi mo tinagpanagag. Marikatan ako ni Tisidong ni Briggs. Sa bali lakit nga rodan ti Marik na kitibagi. Kabilan na pa eh. Lusa ka din na ito, ingabot kinasukir ko nga anak. Na ito'y ka di, tilak amag. Anya ti aramidak. Makamuditan. Inangagpatulong tininang nilya. Uray no kababain ko ma. Yaki bantay ti bagi kini Briggs. Ne, nakarubot na Leonie. Ada ka di papanam? Wenal John, sa pulik ti anak ko. Kasta ka di? Kaya't ko ang makita ti anak ko, sakbay ti kalaysata. Kailoy ko niyang hila. Umdasan na ragsak ko ti pan nakakitak ken ko na. Sapay ko matadumar ay iti kalaysata. Sige. Siya kung di makamoy ti Rita. Saan mo napakarikutan? Ha? Anya tiket mo sa wen? Sa pulik ng hila parakin ka. Sigurado ka, amak kadar ay itikalay sa ta. Agpaiso. Agyaman na, Aljun. Well, Leonie, amo ka naragsak ka no makitam ti anak mo. Iso nga aramidik mat nga ro ti amin. Itikas ta, agsubli iti sidong mo. Pudno da ita. Napatag ka kanya, Aljun. Ngam napatpatag ti anak ko iti amin abanak dito'y rapaw ti taka. Agirub-rubot ka. Anya ti kay tasawan da ito, Anghela? Pumanaw ako. Saan ako na makaano si Tidetnam? Wow! Sana all. Ulo sa di mo tinungpal ti karim kanya, Briggs. Nakadugit din na drama. Agkara sakitak lang nga rodan. Di na mo't mapacheck up. Ang mga nonya magtanday ta sakit mo. Pangasim. Masabot ko titro ka kanarak. Ikanak ko ma. Anya? Oh! Nagswerte kan? Nuadda ka niya. Usarik pa lang ang titid ko king kadanga. Pangasim, Briggs. Kawan may tad ko. Agawa ang kitita grupot. Tamakapanaw kan. Tari. Ada pa panak? Briggs, talaga kay kayat mo na pumanawag? Wana! Tadda isang put ko sa bali a babae. Ayop ka! Ada reklamo? Awan karba nga mga reklamo tasan ka ba nga asawa? Kalibin ka lang, mawata ma? Apay nga ikas-kas na, Briggs. Kunak no ay ayatin Gino na mamang bukal tayo tinarag sa kapamilya. Yung apay naglaka para kan ka, timang pasakit kanya. Naumak nga ruten kin ka. Kita mo talang ama. Abak mo pa yung tibruha. Makadurman ka. Ha? Mawatam, ha? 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 Ayop ka!
Anak pa eh. Ganabam! Ala! Pumanaw ka na. Sakbay ang patiga. Hello! Girl, I need you. Day titipletek, Manong. Pasensya ka no, kurang. Okay lang, ating ko. Pinanawak, Tinak. Nagtalaga kini Briggs. Yung kastoy tilinakam ko. Kung araman, ti pa nagkasapulak iti troka. Isulit ang ti pagnanoy dan ininang Nelia. Sapay ko matamadaanon ko. Isulahan ti asit kak. Ngam ti agsubliak iti balay mi. So, naulpit mat ngaron ni Briggs. Saan ko anamnamahan na drug addict jawanan bain? Tirigat na. Insungsong nagpayan. Kakapsutak. Maulawak. Sabay ko mahata. Aglulokad ang itituman ko. Ito ka kulangan dito ang tirita. Aglusdoy ako. Briggs, sa dino tayan yang hila. Saan ko nga mo? Pimanawan. Anya? Pinapano mo? Saan? Iso din nagdisnudo a pimanaw. Nasa admat na uma akong kang kuha. Anak ko lang? Ibatandak man. Saan nakabunggusan? Ibagam tipon na. Anya kinapasamak? Kunakmat nga batandak. Masaktan ka kanyak no saan mo nga ibagak manyak tipon no. Yak nga rodon kayat iso a pimanawan. Nukait mo! Sa pulam kat sublaka mo, nukait mo! Asino tinakay daydi? Ha? Angela? Angela! Angela! Ay, Diyos ko! Angela! Inang, magkama na tanda kayon. Anyat na pasamakan ka. Umay ka. Umay ka. Mabiglang talo ka taktiri daw, ha? Umay ka. Apay, kastamatan tilang am, Angela. Nagkutong kamatan. Kan madlaw nakapsot ka. Nina. Ipakamok na ito kininanang mo. Saan? Diyak kaya't yak subli jay. Sana ka napatagkan ko na taampon naklaay. Angela. No naging bubugod ni nanang. Kaya't na nga isulaing di bilang ko ngay na. Iso nga oray ka sanot pa naglamag ko may papanitipod no adadakal ko. Di na ibaga kanyak. Angela. Day tatiga po na no apay kagurak. Ipaidam na kanya ka mamamok na gitinagtaudak. Sana po no napatagakan ko na. Napatag ka unay kan kwa na. Nakitak no kasano ti panangilalakan, panangipatagnakan ka. Si katinawagak, tasan na kahit ama ni Leonie ti kaadana dito'y Aljon. Sige, Delia. Umayak kita. Saan na nga mo nga inawagan ka? Aday ti sila ta pinagananak. Kasta ka di. Aljon, panagkunakat ka sa pulan ama ipan iti doktor. Amang ano nyakit din ti sakit na. Anya? Agpikpikir ka. O sige. Umayak ka na gusto kita, Delia. Ang takit iruhar, tas apsapulag na road. Yung awan iti pagnanaadan na itinadya awan ng bain na Briggs. Pimanaw ka no, tanarangkas day tiyay nga atik. Sige nga, Rod. Kas dapat na umayak kita. Wan, orayin ka. Katnunas kan nga ipan iti doktor. Aramitam, Aljon. No kasta, sikapay lang timang bantay kan kwa na, Aljon. Uway na. Siya ko timakamukan ko na. Kasano nga Rod? Ipakamok kini Leonie? Panagkunak.
Nasaysayahat mo't laing numamon na. Tad-ada makapasultan no saan tangay bagakin ko na. Sige nga ron. Mapanak di balay ta. Si Kanti makaamukin ni Angela. Da kayo na, Tata Arjun. Nininang Nelia. Ada basit na panan na. Sa dino di ayan ko. Inyag da ka dito ospital ang hila balasang ko. Ang yaman kada kayo. Uray na sa braga. Tinulungan dak. Wen, awan anyaman na dayta. Ngam ni nanang. Sana ka napatagkan ko na. Nagbidot ka. Napatig ka unay kininanang mo. Nakita ko nung kasarot pa nang ipatignakin ka. Patyon ako ma. Saan? Pag inalaan tinapatagkan ko na. Iso nga uray agri ka takatikas taonay. Uray mataya kitan. Sana ko nga agsugditi sino na. Sana ko matangag pakita kang ko na. Angela. Tilaan kayat ko. Numatayak man gapoy tidyak amo sakit ko. Mamamok madagiti puno ada dakil ko. Kayat ko mamanti makagapuno apay ngayon paampundak. Ngam, siya kung ti makipagpakaasikan ka, balasan ko. Saan mo kumakagura ni nanang mo? Ladingitek, ngam sana mapunas ti pong tutun na luksaw ko kankwana. Ngapay aklunet. Ada gundaway ang kailiw kumat. Ngam, mas tadada kagurak. Saan ako na mas dawi ti dayta? Gapot asan na kang ampun laeng. Ngamkit di, iso ti putno nga inam. Dayta ti kinaputno. Amok, kaguranak ni Leonie ti daytoy nga impagakin ka. Sino nga tatisa nga ini? Wen, umayan, mabitlaeng. Si kamat gayang, friend. Samar ka Sige, friend. Dito o nagtipagsaritaan ta. Tanapatag-unay ti bagat. Diyos ko! Anya tinapasama kiti anak ko, Nelia. Agpalas kakit din. Tama pantay jay. Sino nga rin timang babantay kan ko, ana? Pinanawak ni Aljon. Taisot inawaga. Kasta ka di. Kasi tinapunak, friend. Saan akayat nga ang hilangay pakaam mo nga da balay. Isuan ni Aljon ti inawaga. Sige, tinapatag. Adan ijay ti anak ko. Mataming damat laangan no anya ti sakit na. Diyos ko, nakakaasi ti anak ko. Angela, anak ko. Apay ang nagkutong kamatan. Apay agasta tilangam. Anya tinapasamag kan ka. Anak ko aya. Di na ka nakupan. Kailiw ka una yun, anak ko. Puno ka diya sa anak ampun. Kasi ka tipod-pudno nga inak. Sino tinangibagakan ka iti da ita? Di Tata Aljon! Anya? Ito ang sumbatan nak. Puno ka diya si Kati inak. Ito sumbatan iti sangit. Sumbatan ti damdamagag. Puno ka diya si Kati inak. Wen, siyak anak ko. Siyak ti pudpudno nga inam. Anya? Magkawananak no naglibagakin ka. Saan ko na mabilang no namin ano adara sa dinamagkukan ka? Apay hindi bak mo nga naknak? Apay nga imbagat nga punak? Di na kayat nga nak? Apay nga imbagat mo nga naknak? Apay! Apay! Sana kasta anak ko saan abod no na ita? Di na kayat nga nak? Isungay ba nga punak? Sana? Diyak la kayat nga damag ka. Tadya ka mo ti isungbat ko.
Nabatag kaunay kanya kanako. Saan? Sino ka pinabatgan kanya kanako? Kabailak nga sakripisyo ti amin para kan ka. Kasama ti kasasad na pare. Siguro, mabayag ba siya dito ospital? Nagkomplikasyon ti sakit na pare. Imbaga, tanapanunot na tinang panaw iti dadya lalaki. Tadi kat adda ko maanailuod iti maiparit nga agas. Kakaasi ni Anghela. No saan anak na tipel. Kinsan anak ataray ti awanan bayin itya tao. Amang ano napatay ko. Imbaga, tasaan mo anapatay? Dakdakkel ko maaparikot. Huwag nga ron. Ni Anghela ti pakasyak launay. Nakakaasi kilang anak. Imbag man, tanapanunot na tinaggamang galinelya. Huwag nga ron pare. Ken napanunot na ti pimanaw ko ng pare. Kahit masapol pa nga ta amarehab. Saan ko nga mo? Depende. No anyan tut imagawan no advice ti doktor na. Kumusta ni Anghela? Leonie, friend? Nelia, friend. Masya nakunay iti anak ko. Kumusta ti lab test na? Anya ti ko na ti doktor? Diyak kabailan na ito'y, friend. Apay nga nin. Anya ti ko na ti doktor? Kunada, no saan anasigod? Amang ano ag tinag-alokemia no cancer iti dara. Agyaman tayo. Danayag adagos nito yung hospital. Pasol amin. Pinakilipinan na. Malaksid ang nagar-aramat iti maiparita droga kan alkoholik hindi anak ko. Ngayon di kasi nagpanagan na. Nabaybay ang tiyanak ko, friend. Basol ko tinapasamak kan kuha na. Ala, saan mo napapasok di pagim? Ano saan nagkumaginura? Nalabit saan na nagtalaw. Hoston, friend. Agyaman tayo kiti Kanasapsapa anayag dito ospital. Uwin nga, Rod. Agtalag tayo tinamarswa. Tapno daras ng agimpag ni Anghela. Kumusta ni Anghela? Anya ti aramidib ditoy? Leonie. Ayok ka! Apaya na! Anya ti papaspasama kan kada kayo adwa! Anya! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nelia, adda ka di imbagbagam ka ni Aljon. May papan iti pudno a kinatao ni Anghela. Ha? Awan! Awan na pulos na sasaokan ko na. Tatayo laang iti day dinanang ti makaammo iti pudno. Awan apulos ti makaammo. Ammo ni Aljon na siya ti pudpudno nga ina ni Anghela. Ani? Kasano na pasamak day ta? Leonie, agsalita ta kumana sa yahat. Ikan na kumay tigun taway ko ngagpalawag. Sige, ibagam no anya ti ammom, Aljon. O sino ka kadi talaga, ha? Apay nga ammom ti maipapan iti palimod ko. Leonie. Sumbatan nak! Kaya't kung agtaod amis mo kadagiti bibig mo ti sumbat dagiti sarudsud ko. Pakawaran na ko ma. Saan aday tati kayat ko ang manggagan? O sino ka talaga? Siyak ti ama ni Anghela. Anya!
Anya tinapasama ka na kayo. Rumbang kumaasan kayo nga gap-apa. Ta ada niya ospital ti anak na. Kan umadan din ti kalay sayo anak ko. Siguro, sana na matuloy ti kalay sa amin, tatang. Ne, saan ka mawatan? Ano ti mapaspasama ka na kayo aya? Dakkel ti basol ko kinilyon eh. Nalabit. Awanan ti pan nakapakawan ko. Gapoy tinaramid ko, tatang. Mati kawak. Yak maawatan dagiti ibagbagam. Siguro, uray si katatang. Kaguranak meten no maamuam tinaramid ko kinilyon eh. Anak ko. Aklo nagmetkit ti. Basol ko tinaramid ko. Nagbalinak ama naging bubukot. Ha? Ayat ko lang asan ama tagikwati sa bali. Anya garon ika? Basol ko ti amin, tatang. Dayto yan, ti supapak tinaramid ko. Madagsil na iti abasol mo, pare. Aklo nagpare. Ngem, gapoy tinalao sa panagayat ko kankuha na. Kasano ko maamay bagam apanagayat? Kat nagdakas tinaramid mo kankuha na. Saan ko nga minakayata sa palit ti makaikot kankuha na? No saan na ka ama pakawan? Awan maaramidam. Taura sino talaga akagura na ka. Mariribo ka na kunay, pare. Saan ko nga mo? Noon niya tirumbang nga ramitin. Asayat nga ramitin. Awan sa baling aramidam, no di ti agkid daw iti pamakawan kan kwa na. Nga mamok. Amok adinak mapakawan iti inaramid ko. Pues, ti aramidam, ipakitam ti panagbabawim. Adda iti ospital ti anak yo. No kasta, sika ita ti makatulong ka nakwa na. Nang runa iti magastos na iti ospital. Uwan, pare. Baba naman lang na ita. Makaaramid ka iti nasaya para ka nakwa na. Kumusta ni Angela? Dakal mo tan ti pimipyan na. Ay, nasaya at nga ron no kasta, friend. Ngam. Dakal ti magastos iti hospital, friend. Saan mo pailang apanunutan dayta? Tinapatag kat daras ti panagimpag na. Patibkaram ti pakinakam mo, friend. Laglagi pamada ni Angela amang namnamakan ka. Nelia, friend. Apay ang mapaspasamak kanyak ti kastoy. Tiyak masumbatan dayta sa lutsud mo. Basta ti makunak. Ikagumaam ti agbalin anatipkar. Kasta ti kasayaatan ni aramidam para man lang iti anak mo. Wen, friend. Ikarigatak ti agbalin anatipkar. Gapuman lang iti anak ko. Kang runaan ti amin. Dumawat kay ti kaasi ti Diyos. Tapno iso ti mangigiyakan kay tinasayaat nga aramidam. Nagsakit, friend. Inayat ko ti jak amo anang idadanes kayam kanyak. Leonie. Kunak no napanawa kunday ti akalman. Ngam nagsubliman ang ti pait kan sakit ngam palay kanyak tinapalabas. Maawatak direk ng friend. Ngam di ka pa idagal iti sakit amarikrik ngam. Kapo iti natuktalam. Diyan mo. Nonya ti rumbang naramitak na niya. Paniribukan ako, nay. Agsasangusam ti pare ko ta si Mang Baikan niya. Panubok laang kan ka dito. No sa dino ti pagpatinggaan ti kinatibkar mo. Ti pamati kan panagtalat mo iti apo. Nga mapaya masuutak iti gastoy. At yan nagbasulak iti namarswa. Friend, awan makaibaga iti dayta. San ko nga mo na pangalaak pa iti pigsagan kired ko. Laglagi pamada ni Angela amang namnamakan ka, friend. Saan mo ani pilipatan dayta? Delia, amok nga oras si kakit.
kaguranak maten. Kayat ko lang nga mamon ti kasasaad na giti aginak. Panagkunak, kasayaatan no di ka pala agpakpakita kadakwata. Nang runak kinilyo ni. Maawatak, Nelia. Nasayaat. Gaputa saan nga rabrabak tinaduktalan ti gayim ko, maipapankan ka. Napayag a panawon nga inalilaw mo. Takas kagkayam. Nagsakiti na ding gantim balikas mo. Anyang arat, aklonak. Kita ka man laangan. Diyos ko. Nakasagana nga aganos, kanaguray. No kaano ayit nagdilyon ni ti pamakawan kanyak. Nakasagana nga agsagaba, Diyos ko. Dawatag kan kaapo. Saan mo kuma abaybayan ti anak ko? Amo kong teramidak. Babanday to'y makatulong ang kadakwada. Inyakar tati anak ko iti private room. When no pay ward. Awan mat na ibagbaga. Saan damat nga imbaga no asino tinampayakar iti anak ko. Basta isukan mo tibilin. Nakaturog pa'y laang ni Angela. Nakakaasimat ti anak ko. Nubay kasta. Agi ama naklaangan. Tanasapsapaan na yung titoy. Angela. Kamustang tirik naman, nak? Angela. Amok akaguranak. Gapoy tinaduktalam. Gapoy indibak ko tipudno akinataom. Pakawanin nak anak ko. Nagkidam. Amok lata na di na kaya tadeng ganti bakakyan ko na. Kaguranak lata ti anak ko. Anak, oray kaguranak. Ada aklat ta dito'y abay mo, ha? Ibagam kanyak no anya tinasakit. Sa kabaybayan anak ko. At tuyak lata mangipatpatigkin ka. Namabalin na kumasya kunti mang baklay. Iti sakit mo. Asyag laangan ti agsagaba. Kinagrigat anak ko. Paramidag. Agi na nakamatan. Ang mga nusikamat kagsakit na baybay am tibagim. Masapol ang napigsakan na salon at kaakanayon para iti anak mo. Sikapay lang harot ti makaamo dito yung hospital, friend. Agawid akpiit. Inak mangala iti aramatan dito yung hospital. Nalang harot. Siya kung ti makamo kini Angela. Uray tadamot tinalag ko iti pwesto. Isuda pa'y lang ti makamo itchay. Agi amanak Nelia. Gayam ka talaga. Mapangnamnamaan ka iti kakastoy akong taway. Saan man aday ta ti panunutan? Aggayem ta. Isong agtinulong ta kadag iti kakastoy akong taway. Agi amanak Nelia. Nalangarutan. Agawid kan. Tapno makainanakamot nga uray pagbiitlaan. Agi amanak manen. Uray no inton malam kalangan nga umay. Iturog mo pala ang friend. Kasapulam mo tinananay nga inana. Wen. Padasak ti maturog, friend. Saan lang ang apatasan? Saan ka ang tanag dito'y? Siyak pa'y lang ti makamo amang bantay ken ni Angela. Agyaman na, tanauray ka, Leonie Balasang ko. Tata. Nabuwag kinapasama kat kidawag ko ba ngagsarita kayo anaimbag. Pagsaritaan nyo, ti kasayatan nga ramidan nyo. Sanugura ti pagturahin nyo. Awan na saya at pagbanagan niyo. Anya nga ruti kayat yung aramitan. Agragsakak gapo itinamuak. Manu atawan asaam tinagumok iti kaunggag. Gapo itinaramid ti anak yung. Mauwatak no niya tirik na nga daking kaita. Tsak pulos na dukduktalan no asino ti ayok anang idadanas kanyak. Leonie. Namuak laangan. Anigayam aljon ti ama ti anak ko. Nasakit day ta para kanyak, tata. Nang ro
Nasursurok nga inayat. Gapot impagpakita na akinasaya at kada kami nga gina. Kayam, demonyo! Maawatak. Nagbabawian ang ti anak ko, tinaramid na ka. Kaya't na nga ilintag ti amin, gapuman laeng iti anak yo. Makisarsarita kita kasama. Saan ko akanunungan no konsentir ang tinaramid na? Ulit, gapuman laeng iti anak yo nga da iti ospital ita. Gapuman laeng iti apok. Amo ka na sakit parakin ka. Ngam saan ko maasakit tindakam ti pagturayam iti na ito akong daway balasan ko. Sanda ka mapabasol, tata. Nung kumay kayo gab ti pungtot kan kurak kan kwa na ita. Tiamok, naging pagkatao. Kaya may saa sa iro. Saan ka ang mababaraw iti na itarik nam? Hanggang mulita, gapuman laeng kini Anghela. Kang runaan kuma panunutam ti kasayaatan para iti anak yo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakasaritak ti doktor na. Kit namak ka sa saan na. Kasapulan nakita ti anak ko, Nelia. Ngam di na pa'y amo ti pudno, maipapankan ka. Awan panggap ko amang ibaga itipod no may papankanyak. Pangasim. Palubusan na kumamang kita iti anak ko. Sige, ngam darasam ko malaang ha. Amang ano kala at adumtang ni Ronnie. Kumusta kan, Anghela? Nasaya at matantirik na, tata. Agpapigsa ka, ha? Agpaimbag ka. Naimbag kayo, pay? Takastat ibagayo. Kanimbagayo kanyak tipod mo. Siguro, nawan kayo. Agnanayon na ilimlimod ni nanang tipod mo. Anghela, malasang ko. Inalilaw na. Imula na iti panunod ko nga ampun na tlaan. Siguro, ibain nak nga anak na. Kalpasan na nagsikog. Iso nga imbaga ng ampun nak. Anghela. Di na kaya na may babain ka dagiti makama mo kwa na. Malasak siguro tibiyag na. Iso kay naramid na tikas jay. Di nak pala amin pinatay. Hindi sikog nak pala. Una hindi kaya nak. Sana po no rita, Anghela. Apatid ka una itiin. Saan? Inarabid na tikas jay. Takayat nakalang apatiktanan. Tsak pa dyan! Imbaga ng ampun nak. Tadi na kaya ta may babae na nagsikog balasang. Saan? Nasaya at tiinam. Kapailan nang aramidin ti amin para kita. Awan, awan dayta. Sikatin ang patpatibkarkan kwa na itika nito apa nagsagapan na. Anya ti kaya tiyo asawan? Sana dakas tinam. Tauray siguro imposible. Kabailan nang aramidan para langkad ka. Sipot na itao ka. Pagsaya ata makanayon ti pinampanunot na. Kat naimatangak amin dayta. Anya? Wen, iso adi mo kumagurayan tinam. Tababain ken ka. Naglawag kinalidimadalan na. Gapu itinapasaran na. Tsa! No awan ka nangalaan na itibig sana. Jakmet amon no anya tinagbambanagan na. Apay nga magbagam ti kasta kanya. Gapu tasaan aninanang mo ti rumbeng agurayam. Tudiket ti amam anang tatagal itibiyak na. Anya? Ama mo yung ti amak? Ibagayo na asino? Asino ti amak? Asino? Sige. Tirupak. Ipampas mo sakit tinagam mo. Ang ingay iti kayat mo. Sanak nagreklamo. Kaputam mo. Anak ng paskulak. Leonie. Di ko nam ka di. Magsayan ti sakit ang marikrik na. Tunggal kabilan ka. Ha? Saan? Tanagkarkaro ang maiparupa kanyak asik ka ti makagapo iti amin dagitoy. Saan ko pagtalikodan tinaramid ko abasol? Akasakanak ang mangawat noon niya ti panusang ay pay mo. Sikati makagapuno apay adi nagpulos maipatag ti anak ko.
Tadyak amo ti maipapankin ka. Awan na pulos ti maibagakan ko na tunggal agdamag kanyaki ti maipapan ka nagiti pudpudno adadakil na. Leonie. Sika ti makagapo no apay ang nadadaal ti biyag ko. No apay ang kagurgura na ti anak ko. Makawanan na ako, Leonie. Naramit ko ti kasyay. Kapoy tinalaw sa panagayat ko ka. Panagayat? Ayat ka di ang makuna ti inaramid mo kanyak? Ha? Ha? Saan akong anawaya itiday di akan ito? Gaputan na pilitanak anang ikalay sa itiday di Jerry. Kalpasan ti parang pikot na kanyak. Anya? Awan turid ko amang yam amo iti bagay. Idiin si kog mo ni Anghela. Kaputan mo kasi babasulak. Linukunak itinaunday a panawen, Aljon. Aklo na. Ngam itilangan parang tultulong ko kada kayo ti amo ka pamuspusan. Tapno oray kasano. Makasidaga kada kayo nga gina. Managing bubukod ka! Ayop ka! Aklo na. Aklo na. Managing bubukod ak. Dakasak. Sapay ko mata mapagkawanak. Karunaan na. Mapagkawanak ti Diyos. Tagapo kanyak. Agsagsagaba itati may sa aparsuak napatag-unay kanyak. Amom ka di akas labumtak ti barokong ko. Kapo itinalaos agkoraken ka. Ngam, apay! Apay ang nasursuro ka ngayon na yan. Leonie, nakasaganak nga gikaro iti nagbasulak. Pamalod na nukas na ti kayat mo. Tapno magsayan na ti sakit na marikrik nam. Tsaka mo no kaano nga agkulpa na ito'y amarikrik na agkurak paraken ka. Aklo na. Nga uri anyapay teramidem kanya. Tila ang kidawak. May anak amang ti pagribangak. Kini ang hilakas ama. Nasakit tinaduktalak. Ngam amom ka din no anya tinakarkaro ang nasakit. Ha? Leonie. Uray ang mukasi ka tinang dadahal itibiyag ko. Uray ka kurak ha. Saan ka lang na mapunas iti puso ko? Leonie. Napakawan na kakadin ni Leonie, pare. Saan pa'y pare? Ngam, saan naklatangag sa ateng? Saan nakamapukawan itinamnama? Aramidik latati ang mo karumbek para ka nagitaginak. Gusto ka. Kasi tinakunak. Aramidem ti singasin ko. Mariknadan tumutlaeng. No kasano ti kinapatag mo kadakwada. Wan pare, nakasarita kong ti management ti ospital. Siyak ti mang bayad ti bill ni Anghela. Nasayat. Imanugot mo ti Delia. Nga isot ng tudak iti maigatang iti agas. Good. Aramida kami nakabalak pare. Nangrunakit kasya ti kasasaan ni Anghela nga anak mi. Gusto reta. Ala, sarongkaran minto kanibakit ni Anghela. Nagdakil ang tiutang ko kan Canelia. Asus, saan mapanunutan dayta? Saan abali? Tadakil ang tinagbaliwan ni Anghela. Ininutin nga agsubsubli ti salon at na, friend. Ngam, kasapulan ng tupay lati akas na. Kung nati doktor, masapul nga ag-medication. Aging ga itinaan-anay ang maimbagan. Dakil lata ti kaasi ti apo. Saan mo apagtanagan dayta? Nelia, Ti panunutam, iso ti panagimbag ni Anghela. Kan makaawid kayon tun. imbagamot kit di ti doktor na. Ituloy nanto ti agaga si Jebalay. Dayta ti kapatgan ita, friend. Ngam ti gastos, saan na parikot? Mapirukan ti kwarta. Gusto na ita ginaramid mo, anak ko. Saan mo asayangan ti mabusbos when magastos mo iti pan naka-ospital ti anak mo? Uwan tatang, oray may bus amin nga ornong ko. Basta para iti anak ko. Uwan Tauray, kaguran na kanilyon basta may tid mo ti agpaay iti anak mo. Uwan tatang, kan mangnamnamak latabo mao tumatlang tiguran na kanyak. Gapo man lang kini Anghela. Wen, husto. San mo apukawon tinamnabam? Ken masapul at taggadam day ta apa makawan. Agyaman iti sa sarong karyo, pare. Awanan yaman na, mare. Kumusta niya, Anghela? Kaasi ti Diyos, dakil mo ti pimipyaan na. Bakit nasayat nga rin ano kasta? Aday ta,
Kanayo na nakaturog. Husto lang, tanon, daras nga agsubli tipig sana. Kitagyaman naklaangan. Tanasapsapaan na yun dito yung ospital. Tano saan? Tsak lang mon. Amangan no kimaro ti sakit na kat nagtinag a kansar. Nay magata na panunot na tipimanaw iti den na tinakiden na na. Namo ka nakakaasigayam iti na may antay jay abriks ken ko na. Huwag nga raw. Numapalin ko maapagpayadag ti awanan pain. Tandanin na isagmak ti anak ko gapuken ko na. Anya ti ko na Leonie? Nabayadan amin ng tibil ni Angela? When friend, ma-discharge sa ni Angela ita. Ket kagap-gapog iti billing section. Imbagada kanya ka nabayadan amin na, ababayadan na. Oh, di nasayaat no kasta. Tapnawanan parikot. Asino tinang bayad? San damot nga ibaga? Kasta? Nagdakkel ti bill ni Angela. Ngam, nabayadan aminan. Intin nagtilangit day ta, friend. No asino man ti addaan na balitukan apa nagpuspuso. Makaamon ni Apo Diyos amang subad iti kinaimbag na. Adda atapag no asino. Asino? Ni Aljon. Sana ka nagsasao. Manipod na doktala ka sa anak gayam nga ampon. Nabayaga ka di ospital. Aging gana nga da akong dito'y balay. Ita, ibagayo kanyak no asino ti amak. Anak ko. Sumbatan ta ko ma. Dayta lang ti kayat ko amaamuan. Angela. Napakawan kayo niti panangilibak yo asyak kat anak yo. Ngajak amo ti gapuna. Ita, ibagayo no asino ti amak. Jak imbagbaga ti amin ana pasara. Anak. Gaputa awan ti amok nga itutok nga amam. Anya? Kat jak kayat ama ulit tinapasamak iti day di lolam. Idi impudnok ti amin ken ko ana. Naatake. Kat bulon nan tinatay. Anya amin tinapasamak? Isu ngayon karik iti bagik anasaysaya at no agtalina ed apalimot ti. Ano lang amin? Adimon maamuan ti kinapudno. Ngam ko mat. At tunggal ti kuntawan. Anya ti kaya di asawan? Siyak ti makagapoy ti amin, Angela. Ha? Aljon. Itay pahingadak ni Taro. Ngam sana ka nagpadlawadagos kada kayo. Kanapas nagti pa nagsarita yo. Aljon. Leonie, bay ama siyak ti mangilawlawag kini Angela iti amin. Angela, anak, kalpasan amay bagakan ka ti amin. Sapay ko ma, tama po na ti sakit tinakam mo iti inam. Ken, sapay lang ko ma, tama pagkawan nakmet. Nanang, arakupan na ko ma. Ha? Kaya't ko arik na antibara ti arakop yo. Angela! Angela, anak ko. Pakawanan dak. Ginurgura ka. Ngajak amo tiga po na. Gusto na anak ko. Awan paso mo. Umdasan kanyak, di pa nangarakop mo kanyak. Amumot nga idi pailaan. Iba't patag ka, unay-una. Pakawanan dak. Ita lang yung balikas ko na ito eh. Uray jak imparik na ti pamatag ko. Uray jak imbalikas idi. Anak ko. Pudnagin muraak. Kinaluksaw kayo. Jak di maawatan ti puso ko. Ngimik-ikis tinalaw sa pamatag ko kada kayo. Angela, anak ko. Pakawanan dak iti panang paspasakit ko kada kayo ti kalabas. May salaang nga arakop mo anak. Napunas amin ang asakit ang marikrik-nak. Abo nga tinasaam ana palabas. Angela, anak ko. Arakopan dak mat napudno ngay ayatan dak anak yo. Nadalagit di pa na kay karik, anak. Maikari kayo. Anak ko. Tata. Yoni, friend. Nagdakilan ti nagbaliwan ti sanunat ni Angela. Nagmaris matlangan ti kudil na. Wen nga rod friend, sana nakas idi nga aglulusyaw. Nga masapol adi maisardeng ti panagagas na. Wen adamot ni Aljo na makaammo iti maigatang iti agas ti anak na. Okay, kasano kayo matan? Kasano nga? Kasanon tinatungday anatulag. Natulag? Akasarayaw ah. Saan ko ang masungbatan dayta? Tauray agimbag ti puso ang nasugatan. At dalat ta maibati na apiglan. Agyamanak, tauray kasjit impagpakita kada kayo. Adda kayo latay ti sibay ko. Gaputa pagrebengak dayta nga inam, anak ko.
Angela, anak ko. Nasayatan da kayon. Da kayo adwa ti kasaritak. Napatit ti bagak. Ani rita anak ko. Agalay sa kayon. Ha? Angela. Kaya't ko ang mabukal ti pamilya tayo. Ladingita ka na ko. Ngamsaan ko pa'y masumbatan dayta. Panawan laeng ti makaibaga. No kaano anaan-anay ang maimbagan ti puso ang nasugkatan. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamat ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na iti nga video ken ag-subscribe tamit den tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.